Kongres berliński, 2 wojny światowe. Albańscy najemnicy od Mussoliniego. Realny socjalizm, Josipa Broz-Tito. Wciąż po ekosów, nic innego. Prawda jest jedna i ma historyczne tło, które ludy w tych górach były pierwsze. Trawa jest zielona, niebo jest niebieskie. Śląsk jest płoskie, a Kosowo jest serbskie. To armia wyzwolenia rozpoczęła walkę. Ataki partyzantów na serbskie służby, terrorystyczne zamachy na policję, hasła pokoju rzucane w plusze. Jeszcze Jugosławia wysyła wojsko, które ma zlikwidować separatystów. CK jest wspierane przez amerykańskie banki, a wsparcie dla Serbów jest mgliste. Tysiące ludzi w setkach wiosek opuszcza swój dom. Tysięczne migracje, by uniknąć wojny. Ktoś po obu stronach cierpi i ginie. Bałkański kocioł nigdy nie był spokojny. Nie ma gospodarki, Chorwaci chcą do Niemiec. Raporty mówią, prześladowań nie ma. W marcu startują bombowce NATO. Nie ma realnych szans porozumienia. Kongres berliński, 2 wojny światowe. Albańscy najemnicy od Mussoliniego. Realny socjalizm, Josipa Broz-Tito. Wciąż po ekosów, nic innego. Prawda jest jedna i ma historyczne tło, które ludy w tych górach były pierwsze. Trawa jest zielona, niebo jest niebieskie. Śląsk jest płoskie, a Kosowo jest serbskie. Poćwiartowany kraj, wielokulturowy i wielkie mocarstwa po drugiej stronie. Ale prawdziwy koszmar to nie 40 grobów, tylko wielka potęga, która tonie. Niemiecki MSZ i Biały Dom, kolejna pusta rezolucja, wzajemne oskarżenia. 24 miliony ludzi była Jugosławia. Siła w jedności, której dziś nie ma. Orzeczenia sądów Münster w Badeni-Wittenbergi nijak się nie mają do reakcji Zachodu. Bomby trafiają w bloki mieszkalne, cywile giną w wyniku nalotu. Miloszewicz nawołuje, unikajmy wojny. Nie ma dowodów na plany egzekucji. Trybunał w zaparte szuka zbrodniarzy. Miloszewicz jest niewinny, ale karę ponieść musi. Kongres berliński, 2 wojny światowe. Albańscy najemnicy od Mussoliniego. Realny socjalizm, Josipa Broz-Tito. Wciąż po ekosów, nic innego. Prawda jest jedna i ma historyczne tło, które ludy w tych górach były pierwsze. Trawa jest zielona, niebo jest niebieskie. Śląsk jest płoskie, a Kosowo jest serbskie. Pół miliona Tutsich ginie w Ruandzie. Rok 9-3, ludobójstwa nie ma. 2000 ofiar, z tego połowa Serbów. Uratujmy ten kraj od wyludnienia, krzyczy prasa brytyjska. Departament Stanu, 15 delegacji szuka masowych grobów. To usprawiedliwia bombardowania na ludobójstwo. Nie ma dowodu. 17 luty 2008, Albańcy stanowią. Powstaje nowe państwo, na żywo wydarte serce Bałkanów. Na siłę wbrew światu wyrwane po chamstwie. Niepodległość Kosowa może uznać ONZ, Unia Europejska i